Sile ka hin cathiang hmasa bik ah ka vun rel colh ko lai. Hi tuzing caan ah hmunkhat te kan dihlak ruahṭi ding i ka thimmi Baibal cacang hi Luka thawngṭha a ngan 22 Peter nih Jesuh a hlawtnak zawn te kha a si. Luka thawngṭha a ngan 22 a hme 54 in ka vun rel lai i rang nawn tein 62 tiang kha ka vun rel ko lai. Ka vun rel pah ah Peter i a sinak silole a feeling kan ti lai maw Peter i a sinak te kha vun ruah chih pah kha vun sawm kan duh ko hna. Jesuh cu an tlaih i tlangbawi ngan inn ah khan an kalpi. Cun Peter nih lamhlatpi khan a zulh. Tual laifang ah khan mei an kau i mei cu an to i a tomi hna sinah cun Peter cu a ṭhu ve. Cun mei a toh lio cu sinum ngakchia pakhat nih a hmuh i dengteo in a zoh i, "Hi pa zong hi amah sinah aa tel vemi a si ve," tiah a hei ti. Sihmanhsehlaw Peter nih aa pheh i, "Minu a hngalh hmanh ka hngal ṭung lo," a ti. Cu hnu tlawmpal ah cun pa pakhat nih a hmuh i, "Nangmah zong hi amah lak i aa tel vemi na si ve ko," tiah a hei ti. Sihmanhsehlaw Peter nih cun aa pheh ṭhan i, "Mipa ka si lo," tiah a leh. Cu hnu suimilam pakhat tluk ah khin midang pakhat nih ṭhawng chinchin in ṭhawng chinchin in, "Hi pa hi amah sin i aa tel vemi a si hrimhrim ko, zeicahtiah Galilee mi pei a si ko hi," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih cun, "Mipa na chimmi hi zei a si ti awk hmanh ka hngal lo," tiah a leh. Bia a chim lio cun chikkhat te ah khin ar a hung khuang. Bawipa cu a hun i mer i Peter kha a hei zoh i Peter nih cun Bawipa nih, "Tuzan ah ar a khuan hlanah amah cu ka hngal lo tiah voithum tiang naa pheh lai," a timi kha a lungah a hung pem. Peter cu a chuak i lunghno ngaiin a ṭap. Tuzing caan ah tlangpi bantukin hmunkhat te ah von ruah ding ka vun duhmi cu sinak dik silole sinak a sit. Mirang holh cun authentic self, being true to self. Authentic food kan ti si ahkhan cun culture miphun nih an neihmi rawl a sit bak a si hnga. Tahchunhnak ah Vietnam pawl nih sabuti chuak hna selaw sabuti a sit cu si kho bak lo. Laimi te nih sabuti kan chuan ahkhan sabuti a sit bak a si ve. Sit authentic minung sinak a sit timi kha tuzing caan ah vun langhter ka vun duhmi cu si. Ka ngakchiat lio ah hin pucik timi hi ka rak ngei ngai i pucik cu kan ṭhangthar mino nih cun an thei lo kho men. Mirang holh in WART wart timi khi mu takvun skin cung i khi takvun a chahmi pipi khi fih a nungmi kan ti lai cu a zohchiami khi si. Laitlang lei cu kan rak nei ngai. Keimah lawng ka si men lo, a ngeimi nan um cio lai i kei hi tam ngai khi ka rak ngei i hika ka ke lei ke a cungah khin a pi aa thoknak pi khi um i ngamu tia hrawng pi khi a ngan a karh i ti khan karh lengmang karh lengmang i pucik cu rel ahcun a karh chin ti kha si i rel nai ka rak ngamh lo nain ka lungri a theih tuk ah khin ka rak rel tawn i 30 leng bak ka rak rel khawh. A hme tete in mu hika ka ke hram pawl cun ka kut tiang ka kut zong ah hin nganpi khi um i tikhan pucik in cun ka rak buai ngaingai. E khaka lio i ka khan sa chet ka feeling cu zei si ti si ahcun pucik ka rak ngeihmi kha thuh le thlauh kha kaa tim zungzal. A tlau khawh nak hnga ding ca ti a phunphun khi ka rak tuah. Rangoon ka rak um lio se kum 12 13 hrawng mu tlangval ka te ningzah pan ka te khi si chin chap. Mah te khan kha ka kepi a pi umnak hoi na kha tan ahcun acid hna kha paih silole ngapi hna tuah a phunphun kha tuah cun a tlau lai, a pi tha khan tlau lai ti khi si. A phunphun ka rak tuah, a tlau kho hlei lo. Ti khan rethei ngai in khan ka ngaih chung vialte kha ka rak um i a ruang cu mi lakah chuah tikah khan mi nih a kan hmuh sual lai, a kan fih sual lai silole mirang holh cun self conscious maw, self conscious ka nei ke hawi ka lo zeng te hawi lakah a zohchia tiin ka ruahmi thil kha si ve caah khan kha ni khan rethei ngai khin a rak ka chiah. Ka hei chim duhmi cu minung kan nunnak ah khin sining lo in nun khi a rak har ngai. Silole silo ning in nun, sining dik taktak in nun lo khi thil har ngai pakhat khi a rak si ve. Tahchunhnak ah sining loin nun kan hei ti tikah kha pucik ka nei ko nain a nei lo bantukin nun kha ka rak duh ve zungzal. Ka rak thuh ka angki hna kha tin ka phih cun hlan lio cu kedan denh tuk si lo cu mu phanat sangko phanat denh si i sangko hman kha aa dawh lungji kha kan i kan i venh i kan ke kha a lang dih fawn lungji kha fual nung khan ke i fenh kha si i siangkai lio ah khan tikhan rak thuh lengmang kha a hau. Sining ka ngeih ko mi kha a ngei lo bantukin thuh lengmang kha kaa rak i tim i ka nun kha a re thei taktak khi a rak si. Minung kan nunnak khi he khin aa lo ngai. Kan sining i nun lo i si lo ning pi nun kha a rak har ngai i re a thei ngaingai ti kha vun langhter ka vun duhmi cu si. I sining loin nun kan rak i timh tawnnak a ruang cu pakhatnak ahcun we want to fit in salo ma i tlum kha kan i duh ve. Hawi lakah ka tu khawh ve nak hnga ding caah hawi bantukin an tuahmi an duhmi kha kaa duhter ve khi a hau, kaa tu ve kho hnga tinak mu. Silole sining lo nun ti tikah hei i nuamh kha kan duh ve, hei i lawmh kha kan duh ve. Zei kan ti lai, mi lakah va i nuamh khawh ve ding caah silole safety safe mu, hawi sining lo in kan hei nun tikah a safety kan ruah caah khan tikhan rak nun tawn khi a rak si. Cu nih cun nunnak hin lungretheihnak thilrit khingrit ngaingai khi a chuahpi tawn. Hika Peter zong kha kan vun rel. Peter zong kha kha zan khat te Jesuh a hlawt lai zan i a nunnak aa hrukmi angki kha a sining lo kha rak si cu mu. Zultu kha si a sinak ahcun sihmanhsehlaw kha zan kha cu a thli tein mipi lakah Jesuh te kha rak ngiat ti kha si. Langhla te a sia kha herh a chunglei sinak cun zultu kha si Jesuh kha ka zeitindah siaherhnak in khat a khat. Cun tunai kan rel ko kha pakhat nih eh hi a zultu si ve vun ti tikah khan he reject himself, sinak taktak kha a thlau kan ti lai cu, sinak lo pi ah ka si lo ti kha a va i ti cang. Pakhat nih a vun ti ṭhan, a vun el ṭhan, a voi thumnak tiang kha ti khan a si lonak pi kha a el lengmang ti kha rethei ngai in khan khua a sa ti kha kan hmuh. Phundang kan chim si ahcun Peter kha kha lio i mipi bantuk tein khan a sining lo pi in khan aa siter silole Peter kha Jesuh thahnak ding caah a lung a tling ve mi bantuk ah khan aa siter ve. Ka kha a idea kha si rethei ngai khan a um i sihmanhsehlaw a donghnak ah Jesuh mit he an vun a mit le Jesuh mit an vun i ton ah khan cun a nunnak kehkuainak in a khat i lunghno ngai in khan a chuak i a ṭap ti kha kan hmuhmi cu si. Minung kan nunnak ah hin cover up hi kan duh ngai, i titer maw, i titer silole mask i hruk khi a kan duh ngai te. Kan hei i ṭamh ti bantuk leng kan chuah ti zong ah khan we cover up silo ma kan i ṭamh hlei nungak deuh nu deuh kha cu phunphai nak kha kan i ṭamh silo ma powder thap thum hrawng cu a punghman si rua ka ti. Thap thum hi a tlawm lei hrawng hmai phia dih hnu ah khan thap khat a thap hnihnak thap thumnak hrawng kha um i thap nga tiang cu um men lo tiah ka ruah i ke ṭamh kha kan duh. Pa zong khan si ve kha a si khawh chung suit he necktie he ti khan ṭamh duhmi khi kan si. A hlei in teenager nungak tlangval ka te pawl khi tunai ka chim bang khan self conscious ngai, mi nih zeitindah kan hmu sual hnga maw, asilole ka dernak, ka thaunak, ka muisam, ka pungsan hi mi nih an ka uar lomi ka sual hnga maw tiin khan i tu ding in khan silonak kha i titernak kha tampi kha chuak tawn. Tunai ka vun chim ka tak ngakchiat lio kong tahchunhnak ka chim mi kha vun kir ṭhan ahcun 12 13 lio ahcun Kawlram ah khin pa zong nu zong tanakha kan rak i thuh dih cu. Zei ruang dah kan i thuh ti ka tuak ṭhan ti khin ka fiang bak lo, rak thuh cio i thuh cio kha si ko ruang te ni nih sin sun protection bantuk ca ruang kan rak i thuh ma si thei hlah, rak i thuh cio khi ṭam hna khi kan rak duh tuk i ka sam hna hi phunphun khin a yong hna khi ka rak thuh tawn ve. A sen yong, a sen deuh, a sen deuh lo tin khan ṭamh kha ka rak duh ve. A ruang cu fit in kha kan duh caah khan a hei si. Kan hei upat hnu zongah khan kha a tlau hlei lo, cover up timi kha um peng rih. Tahchunhnak kan upat tikah khan different kind of cover kan ti lai cu, zei kan ti lai, mi hmuhnak ding caah a ṭhawngmi, a der lomi si khawhnak hnga ding caah khan cover phunphun kha kan i kawl ve. Inn ṭha lo ṭha te bantuk sinak ṭha zong kha kan i thim ve. Inn ṭha lo ṭha kan neih si ahcun a ṭhawngmi ah khan kan tla. Inn chia lo chia inn kan neih lo te bantuk si khan cun santlai lomi ah khan ruahmi bantuk ah khan kan va cang ve tawn. Hei chim duhmi cu cover minung kan nunnak khan cover in kan nun tawn tikah khan lungretheihnak tampi khi a chuahpi tawn. Adam le Evi a khan vun kir ta usih law Adam le Evi kha Pathian nawlbia an buar le cangka te khan taklawng in an si kha an i hngal ti si. Idea kha vun taklawng i an si nak mu taklawng hi ti te min khi nu le pa sinak taklawng tinak hmanh in an em khi zei kan ti lai an si lo nak pi an vun si mi kha zei kan ti lai ningzahnak kan an khat. Pathian cu zanlei sang a vun i chaw tikah cun Adam le Evi cu an i thup. Pathian rat thawng kha an i thup tikah Pathian nih cun khua nan um a ti tikah a na rat thawng kan theih i taklawng in kan si kha kan hngalh caah kan i thup tiah khan an rak ti. Amah taksa i taklawng tinak hmanh in thinlung lei an lawnnak Pathian nih a ser ning te a muisam keng in sermi a tlamtling in a sermi hna kha a nawl an bual ruangah an si lonak pi an i aihmi sualnak hei ti ko sih a muimi pi kha an thinlung ah khan a chiah cang tikah khan kha nih khan an i thup i Pathian hmai ah khan tla lo a tlaumi dirhmun an sinak a si. Cu nih a phi chuahpimi cu an i thup ningzahnak silole khat le khat i mawhchiatnak silole mah le mah sinak hmaan lopi nunnak in khan tikhan hramthok lengmang i khuasak kha a rak si. Cucu minung i zei kan ti lai kan nuhrinnak in kan i chuahpimi Pathian sermi original sermi si lomi mu ningzahnak le kha vialte i tu khawhnak hnga ding ca i kan khuasaknak kha a rak si. Imposter syndrome ti khi a um i kan mino nih cun nan hei thei ngai lai i imposter syndrome cu tihin ka leh lenglei ṭhawng ngai in langh a hau ṭung nain chunglei derthawm ngai i theih. Cucu a lar ah khi imposter syndrome ti si. Lenglei ahcun a ṭhawng ngai ding khan lang kha a hau. Maw duh kha si lem lo. A hau. Mi nih ṭhawng ngai kan hmuh hmuh ding kha a hau ve. Sinan chunglei in cun a ka derthawm ko ka tling lo. Mi nih cathiam ngai khan an ka theih nain ka thiam lo ning kha ka theih ti kha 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 imposter syndrome si mu. Rianṭuannak ti bantuk ah khan tahchunhnak ah kan boss te maw kan hruaitu hna maw kan lutlai pawl nih khan ah ani cu a fel ngai a thiam ngai ah rian hardworking person a si tiah an kan ti. Product zong kha tinh ning in a chuah kho tiah an kan thangṭhat. An kan thangṭhat tikah khan kha thangṭhatnak kha we always have to earn it khe tinco peng kha kan duh tikah khan kan i harh tuk ko bu zong khan kan i zuam chih peng. Asinain kan chunglei cun we struggle kha lungret nun zei kan ti sining taktak kha si loin khan kha earn trust to earn the trust kan ti lai cun mah mah ding ca khan i zuam len khi a si. Sining loin nun, imposter syndrome i tahchunhnak ah Malaysia i kan sinak pawl kha Malaysia cun sinak pahnih kan rak nei cio hna si lo ma, UN min le min taktak ti kha si i UN min hoi hna cu thil sining ruangah khan aho paoh mah duh thim tinak hmanh in khan hika rak rat khawh cio nak ding ca UN min kha i lak a hau silole min a lawng kangmi paoh kha lak i tikhan rak tinco cio kha si. Kha UN min a ngeimi nan neih ka hrawng i experience hei ruat hmanh a har taktak khi si cu mu. Tahchunhnak ah cungcung a simi kha thangthang vun si ah khan cun ke aa laklawh ngai auh tik zong ah khan mi nih auh zong kha theih kha si ti lo si lo ma. Office hrawng hrang i kan i tan si lo le zung appointment hna kan neih ah khan cun kan min kha khi a si lo mi pi min kha ka min ka min ka min ti khan zah chih le ruah chih lengmang khi i ti tar chih kha a hau mi khi si. Cu re a thei taktak khi si. US kan phak tiang zong ah khan kha nih khan a kan nenh mi kha si. Hiding your true self, kan sinak taktak thu kha har ngai te. Ka vun i hnawh ngai i caan vun kal duh mai. Mirang nih hin vulnerable timi biafang hi an ngei. Vulnerable cu lai in leh ka tim le nih ka let kho lo. A naih niam deuh i ka vun leh khawh bikmi ahcun vulnerable, vulnerability khi derthawmnak, chanbaunak silole tlamtlin lonak hei ti khi zong khi a kheng deuh hlei lo, weakness ti khi a si lem lo. Vulnerability timi cu Kawl in hitihin dictionary ka zoh i Kawl nih cun khukhan khukhan nai suan masi mu, khukhan nai suan masi, vulnerability, khukhan nai suan masi. Tahchunhnak ah sakhi khi cakei caah cun very vulnerable khi si. Sakhi nih cun cakei cu a tei bal lo. Cakei hmai ah cun sakhi cu sa a si i rawl a si i zeitik hmanh ah a luat lo. So sakhi cu very vulnerable to the tiger kha si peng. Kha bantukin minung kan nunnak ah hin vulnerability hi kan rak nei cio. Maw kan tlamtlin lonak hei ti ko sih maw, tlamtlin lonak vulnerable ka chim duhmi a definition tu kha vun i fiang ko na usih law, tlamtlin lonak zawn si law derthawmnak zawn te khi kan rak nei cio. Cucu minung kan si. Tunai ka chim bang Adam le Evi hrinsor kan si tikah Pathian nih sinak taktak a kan pekmi kha si ti loin a muimi, aa dawh lo deuhmi, a kha deuhmi sinak zawn derthawmnak kha kan rak nei cio. Cheukhat ca cun ningzahnak zong kha kan vulnerability si kho men, ralchiatnak zong kha si kho men, zawtnak zawn zong kha si kho men, thintawinak zong kha kan vulnerability khi derthawmnak cio kha kan rak neihmi kha a si. Zeitluk in i ṭhawnter len, zeitluk in a ṭhawngmi si i tim hmanh selaw, kan thinlung a kehkuai caan kha um tawn ṭheo. Vawlei cung i mi ṭhawng bik tiah ruatmi, a ruatmi, kan ruahmi zong khi Khoima caan te ahcun a lungthin a kekkuai, a mitthli a ṭah i a ngaihchiat caan khi a mitthli a ṭah caan khi um ve hrimhrim. Hitler hmanh hi vawlei cung ahcun Hitler cu kan theih cu maw, mi lungkhong, mi khauh taktak khi a si tiah ruahmi si nain a nu a thih ti thawng a theih ahcun a nu a lung a kekkuai a ṭap bak ve ti khi si. Kan theihmi minung paohpaoh ahohmanh khi thinlung lei in a vulnerable lomi kan um lo. Kan a zawn tu cu aa lo cio lo. A vulnerable lawng te khi kan si dih hna. E voikhat dah ta vawlei cungah hin minung hi kan khuk hma dih ti si. Hika a khuk hma bal lomi kan um hnga dik ma? E ram pakhat ah khuk hma lo bi a hma lomi an um si ahcun siangpahrang pakhat nih laksawng ka pek lai tiah a thanh i cun ram hmete pakhat khua pakhat te ah a khuk hma bal lomi a teng bal lomi te kha um e eh an rak chuahpi ti si. Ah cu pa a khuk hma bal lomi cu a tling tuk ai, laksawng kan pek lai tiah an ti. Laksawng pek nih an vun chuah an vun auh bak khan a ngaih tuk i aa thawi liklak a ratnak ah a kut a ke aa chuih sual le aa teng ti si. A khuk hma ṭhan ti si a phak lai te khan. Ei chim duhmi cu vulnerability khuk-hmatnak bantuk kha a ngeimi kan si cio. I ka point kha ka vun kal colh ko ning law kan culture, kan society, kan khuasaknak ah hin pa kan si ahcun na ṭhawng lai, a ṭhawngmi si na hau, ṭap hlah, na ke khoh timi ke demand a tuahmi culture kan si mu. Mirang zong si ko, Laimi zong si ko, khoika culture paoh pa cu ṭhawng deuh ding si ti khi ruahmi kan si. Nu tu khi cu ṭhawn ti lei, nu i strength lei ah khan cu nu cu a felmi si hau, zohchunh tlak mi siau ti lei i expectation, culture lei kan tainguai expectation nih khan minung kan nunnak khan kan sining hmanh kha, sining original kan vulnerability kha, kan vulnerability neih ning te khan langhter loin si lo ning pi khan i khin le i hruk kha si tawn kha nih khan retheihnak tampi khi a chuahpi. Jesuh hmanh kha minung a si ve ca khan vulnerability a nei ve. Cucu zakhat a zakhat a fiang bakmi si. Pathian a si ko nain minung sinak kha aa lak ve hrimhrim caah khan a derthawmnak kha nei ve. Derthawmnak timi biafang kha a tling deuh lo caah khan Jesuh cu a derthawm ve kan ti kan cun idea phun dang a lo ngai men lai. Jesuh, Jesus was also a vulnerable person as a human being. He feels sad, a ngaih a chia ve, a paw a ṭam ve, a ṭap ve, a thin a hung ve, aa din ve. Cunak vialte hmanh in the vulnerable moment timi tunai ah kan relmi Peter Paul a chan hlan ah khan Gethsemane dum kha his most vulnerable place bak si. A ṭih tuk ve. Zanriah a zultu hna rawl a pek dih Gethsemane dum an kal ahcun a therh an therh aa theih. An ka tlaih lai, an ka tuk, an velh lai, vailam ta ningzah mualphonak ka in dih lai, thihnak tiang ka tong lai ti kha a celh bak ve lo, a therh bak nih a therh ve. Cucaah cun a zultu hna kha a chimh hna cu Matthai 26 38 ah ka lungre a theih tuk hringhran i ka thi sual lai, cucaah cun rak ka hngak u, rak ka umpi u. Amah lila an bawi, sorry, an cawnpiak a saya nih khan a zultu hna kha rak ka bawm tuah u, rak ka dirpi ve u ti kha a hal ve ko hna because he was vulnerable. A vulnerable a derthawmnak zawn te kha a um ve. Mah tik cun Jesuh nih cun voi Jesuh nih cun a zultu hmanh kha ti khan a vulnerable zawnnak kha a hei langhter vai, he allow himself kan ti lai cu. A va kal i thla a va cam a timi cu kei cu Pathian mission ah a rami ka si caah ka pah chih lai ti kha si bak lo kha. Pathian a si khawh ahcun hi hrai in ka luatter ko tiah voi thum tiang thla a cam ve. A si kho hnga lo maw, ka luat kho hnga lo maw ti tiang i a vulnerable zawn te kha ka vun langhter duhmi cu si. Vailamtah cung an thlai. Vailamtah cung zong khan very vulnerable an thlaimi dirhmun man kha vulnerable dirhmun khi si cang i cu ahcun aa thawh i ka pa ka pa zei ruangah dah na ka kaltak tiah a ti rih. Kaltakmi dirhmun maw a pa thumkom Pathian aa ṭhen kho lomi kha ṭhenmi dirhmun a sinak kaltakmi dirhmun a sinak zong kha a vulnerable a sinak zawn te kha si. Kha zawn ka vun peh ṭhan te lai i a si ahcun minung cu kan i thim zong thim lo zong kan duh duh lo zong ah kan theih theih lo zong khan vulnerable zone derthawmnak zone a ngei dihmi kha kan si. A si ahcun zeitindah kan vulnerable ning tein authentic a hmaan tein dik tein kan sining tein kan nun khawh lai ti hi nihin ni ka point ka chim duhmi cu si. Mr. Bean timi hi capo thiam ngaimi khi si. Mr. Bean cu kan theih dih lai. A min taktak hmanh khi Mr. Bean ti si lo cu mu. B E A N min Mr. Pe ti Lai holh cun hei leh ding phun khi si. Capo thiam ngaimi khi si. Amah khi a capo ah khin a act ah khin a holh lo. Khi a holh lonak a hramhram si lem lo. He has a shutter. A holh a aa, a holh khi a aa mi khi si holh khi aa harh. Cang ngakchia lio hrimhrim khin tlawmpal te a awt pahmi si kan ti lai cu Lai holh cun a awt pahmi si tikah khin mi nih khin ke punghman lo ti ruahmi khi si. Nain a sining tein khan amah le sining te khan zei kan ti la arts industry a vun lut i kha a skill ning te a sining a awt pah bu le a holh aa pah bu tein khan acting a vun tuah tikah cun vawleipi i capo thiam bikmi minthang pakhat ah khan aa chuah ko. Cu nih a timi cu minung kan nunnak ah hin be yourself, nangmah kha nangmah te khan si ko, midang kha siter hlah, midang kha lo i lawhter hlah. Celebrities pawl kan uar tukmi pawl hna zong khi anmah bantuk va siter kha i tim len hlah. Be yourself, that's what the world need. Vawlei nih a duhmi cu aa lo cio lomi minung kha kan a kan herh cio ko ti kha a vun chim duhmi cu si. Hei chim duhmi cu authentic self kan nunnak taktak lang khawhnak hnga ding ahcun be yourself ti kha point cu si. Counseling ah khin amru pakhat therapist pawl nih silole counselor pawl nih i timhmi cu mizaw pawl kha, client pawl kha to help them being themselves, anmah original sinak taktak an langhter khawhnak hnga ding caah khan thlop le bul le treatment le counseling tuah kha si. Carl Jung timi an min lawng kha i chim le ho ho ti cu ka van lang ta chale. Carl Jung nih timi cu amai amuru a technique cu becoming authentic self pandang chim si ahcun na chunglei na feeling le na sinak taktak kha attune ke aa kaih maw kaih lo timi kha zoh khawh i zuam lengmang ti khi si. Abraham Maslow hoi na nih cun self actualization tiah a ti i to live your best potential, na sinak taktak. Vawlei cung i mi ṭhawng bik bantuk na ṭhawng lem lai lo, sihmanhsehlaw Mr. Bean bantuk tein derthawmnak vulnerable tein na ngeih zongah khan kha ning te khan nung ko ti khi si. Kha nun khawhnak kha damnak muru thil pakhat ah khan a langmi cu si. Jesuh nih minung tete ah mizaw hna le mifak hna a va ton tikah khan a damter zungzal hna. Phar hna zong kha a va phak tik hna khan a tongh hna i an dam hna. Phar cu an sinak original si lo cu mu. Sihmanh Jesuh nih cun phar kha a thian tikah an thiang ti kha si. Mitcaw hna kha an original kha si lem lo. Pathian nih minung mitcaw ding in khan hohmanh chuahka mitcaw zong um ko na khan mitcaw kha khi sining original taktak Pathian ah a timmi si lem lai lo kha hna kha an original khan a ser ṭhan ko hna. Zultu hna kha vialte kha Jesuh zong hrimhrim zong nih khan great therapist kan ti lai cu, mi damtertu a sinak kha a si. En hin caan ah i hal cio si ti ka duhmi cu, do you live your true self? Kanmah sinak taktak kha nifatin te kan nung maw? Asilole i titer nun maw kan hei nun deuh, siloah mi lungtonnak ding caah, silole i tu khawh ve nak hnga ding caah, silole mi nih conglawmh mi si khawh ve nak hnga ding caah dah si lo ning pi i nunter kha dah kan un tawn? I titer nun cu ka chim cang bangin re a thei, khing a rit, tha a ba tuk hringhran. Minung kan nunnak ah hin a chel caan ahcun ngakchia bantuk i ngakchia bantuk sinak kha kan hlam tuk tawn. Upa upa chin lengmang i ka lungthin hi ngakchia sinak ka hei hlam tuk tawn, ka chim tawn theu kha. We have our childlike moment kan ti lai cu. A kum kho upa mi hna khi tunge an pian kan ti tawn cu mu. An tunge pian khi psycho in a hmaan lo bang khi a si lem lo. Ngakchia rak sinak kha rak hlam khi rak si ko. Thil caan cu ka ruah tawn i ka ngakchiat lio i. zei theih lo i thur nawn le nawn cek lak ka um hna zong kha ka ngai tawn ko, like unconscious te khin mu. E kan hnulei zarh kha Khrihfa upa meeting cu kan tuah. Khrihfa upa pawl report ka vun tuah ta lai i a save mi si ko. E Khrihfa upa cheu lawng nan mi cheu khual in tlawng tak hna e meeting cu kan tuah hna i donglei sang ah khan kan kan chairman biakza pa nih khan biaphawng den baka vun thok, building pawl le bawlung chuih ding si ti kha si. E kan hau cio paoh kha kan lung kha tho tuk cio, bawlung chuih cu tha tuk ti khan biaphawng den cu hram cu kan vun i thok hna i biasawng cu kan tlorh hna. By the way, meeting hna kan sau tuk tawn bik he biaphawng den khe kan tui tuk tawn hna ca khin si tawn theo e. Nu le pawl nan kan khah zong khin an mawh lo, kan mah caan te kha si ve mu. Ei chim duhmi cu ti khan building pawl le bawlung chuih ding si ti kha si. Kan thinlung in khan building pawl kha kan rak ngamh tuk ziar, ho paoh kha kan tui tuk hna i cun liklek building pawl kan choih i kan chimh hna i ha bawlung kan chuih ti hna lai ti khan kan vun ti, an rak i lawm tuk ve ti si, an rak kan ngamh tuk ve ca khan si ti kha si. E tu hmai zer zer pini pum di ke chuih ding ke kan si. Hei chim duhmi tu cu mah kan vun thok bakin khan zarkhat chung hi Khrihfa upa Viber kan nei cu mu, kan zei kan ti lai, mah chuih ruah ah khan practice kan tuahnak hmanthlak hna kha kan i kua hna. Pakhat nih hmanthlak kha a kuat, pakhat nih a tuah lio pawl kan i kua cio hna i a tuah manh ve lomi pawl nih an no lio bawlung an chuihnak hmanthlak khan rak kan kuat ve. I ti khan hei chim duhmi cu kan i nuam ngai, zarkhat chung kha nuam te le lungdam te khan kan um kho. E ka hei chim duhmi cu maka kha lungthin ca cun si ṭha ngai khi rak si. Ngakchiat lio sinak kan no lio i kir ṭhan zong kha lungthin khi a dam i tha khi a thazaang khi a dam ngai te. Cucu vulnerability kan si ko. Khrihfa upa pipi bawlung va chuih cu zong zong chia ti zong khi ruah khawh khi va si ko nain minung kan si ve. Bawlung chuih cu a sualmi si ṭung lo salo ma, bawlung exercise zong kha si i a chuih lo hmanh ah a ceih hmanh a nuam tuk cang ka ti ah khan kan timi khi si i zei si poah ah kan vulnerable zone te kha kan vun langhter i i titernak um loin kan hei sining te i kan hei i lang tikah khin pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong khi a ṭha khun, a ṭhawng khun, kan dam, kan tha kan khing khi zaang taktak khi si. Hi minung kan nunnak ah hin harnak tampi nih a kan phak tawn. Kan duh thim khi a si lo, a hramhram in a si lo, kan santlaih lo le kan mawh ruangah zong si lo, vawleipi si ca tlamtlin lonak thil tampi, vanchiatnak, accident maw, dam lonak nih kan a kan phak tawn i khi lio caan te khi kan vulnerable moment caan khi si ve tawn theo. Ah ti i vun cohlan khawh lo khi ah khi re a thei. Oh, minung pei kan si ve cu, vawlei pei si ve cu, kan tin co awk silo le kan ton ve awk a si ko cu ta, kan vulnerable area zawn pei si ve ko cu, Jesuh zong kha thihnak a tong ve ko timi vulnerable moment kha kan thinlung in kan vun cohlan si ah khan cun ka kha true living authentic life timi kha a rak si. I zeitindah authentic life silole kha nunnak dik dik silole nunnak a sitin kan nun lai timi point kha paruk kan nei i a caan a dih cang caah hi tu hi cu nubu training ah khan pakhat nu pakhat ka chim te lai. Tahchunhnak, being honest to yourself, live by your own value, nangmah kha honest te nun khawh i zuam, na value ning te khan nun khawh i zuam ti pawl tu kha cu hmailei zong ah caan um cun kan hei chim te lai i tuzing caan ah donghnak lei ah ka point ka chimmi cu derthawm khi a ṭha ko ka ti duhnak si hrimhrim lo. Derthawm cu a ṭha lem lo. Asinain ka hi ka point cu si, minung paoh nih hin vulnerable spot, derthawmnak zawn te khi kan rak ngei cio ve. Cucu va i cohlan thiam cu, derthawmnak vulnerable cohlan thiam timi cu living our true self, nunnak dik takin nun ti khi a si. I titer nun si loin sinak dik taktak in tlamtlin lo bu tein vulnerable ning te kan nun ah khin damnak hi a chuahpi, lawmhnak hi a chuahpi, nun khi khing khi a zaang ti kha ka chim duhmi cu si. So Jesuh ah kan vun kir ṭhan lai. Jesuh kha a vulnerable ve, a hawile pawl kha, a zultu hna kha a bochan ve kha maw, rak ka dirpi u, rak umpi u, thla rak ka campi u tiah a ti ve hna. Kha a vulnerability taktak zawn te kha a teinak kha rak si. Mu his vulnerability bring his victory. Ah, ka ṭhawng lai, ka pah chih lai ti kha rak ti selaw thil tampi kha aa thleng kho nain a sining minung sinak te nih kha a vulnerable nak zawn nih khan teinak kha a chuahpi. His true self kan ti lai cu, minung zakhat ah zakhat a sinak ve kha biatak in a vun nun tikah cun i titernak um lo a nun ve tikah khan kha nih khan teinak a chuahpi ti kha kan hmuhmi cu si. Thihnak kha a pah khawh ve, thihnak, temhinnak, harnak, retheihnak kha ah ka ton awk a si timi a cohlan a vun ton tikah cun thawhṭhannak nih khan kha a tonnak a tonnak thawng in khan teinak a hmuhnak kha a si. Khat lei kam kan vun chim ve ṭham ṭhiamṭhiam si ahcun kha a tonnak thawng hmanh in khan kannih minung hna a zultu a zumtu hna caah cun kan biak kan Pathian a min kan auhmi kan bochanmi kan rinchanmi kan Pathian hi kanmah bantukin kanmah bantuk experience a ngei bal lomi a si hrimhrim lo ti kha a fiang. Minung a rak si ve nak zeitluk in a har a fawi khing a rih ve ti a rak theitu Pathian kan neihnak zong kha a rak si kho ve. Cucaah cun Paul nih a timi cu ka derthawm hi ka ṭhawn a rak si tiah te Korin kuat hnih 12 pahranak chungah ka derthawm hi a ṭhawn tu pe rak si hi ti kha a rak ti. A cung deuh kan zoh si ahcun Paul nih khan a takpum cung i hling ummi kong ah khan zei sasat ti cu an thei lo nain scholar nih cun damlonak ti khan an hei ruah i Pathian sinah voi thum tiang thla ka cam ve, ka lak piak ko, ka dam piak ko, ka damter ko ti kha Pathian sinah thla ka cam ve tiah a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka lehnak ahcun ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti si. Nu le pa u le nau nin caan ah vulnerable spot kan nei cio, kan spot ning te khan kan nun tikah cun tha kan dam. Zumtu kan der tiah kan ruah komi zong khi kan rak ṭhawng deuh tu khi a rak si. Ah, san ka tlai lo kan tinak zawn te zong khi kan rak ṭhawnnak taktak khi a si. Khi zawn te khi kan i funnak, kan i rualnak, kan i pehtlaihnak, kan i dawtnak le Pathian rian kan ṭuannak thazaang a kan petu a si ti te kha nihin caan ah nan sinah Pathian thawngṭha kan chim khawhmi si seh law Bawipa nih kan dihlak thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.